Sa simbahan. Tigilan kang balloons. Tigilan niya si balloons. Diyan na gayud, diyan. Di man? Sabo pa mong gayud. Hindi ka daw tulak. Palisita ang tulak. Gidit pa. Supaan. Di. Supa, diyan. Comment. Dahil kasi balloons. Nagkapot ka na naman dyan. May timok pa. May timok pa. Nanay ko. Punas. Pang. Hindi naman galaw dyan. Balloons, may balloons. Ayun, balon. Mamaya. Gusto mo bili ng balon? May tira ka dyan.